I khat hi chu amaho hi, ipi tai foresight, ti le planning hi, planning committee phatecha nei uva. Aman kum 10, 20 ahung lhung ding hi hoitah a plan abol thei un tin. Tua, abailam pen a het ding in ga kisen le tua, acha Hebron a hilou le cha, a India sunga amaho, India government toh kihou vang uva hi, phunthing teu loi, asol doh uva, China lama mi 200 toh, phatecha gollhang ahat chet, aphaset, asol uva. Tua hi amaho loi khu langa khu um uva. Langa hi tekahpi a, tesepu thi a, boina khat hung po la mo hung lut uva take over bol diu ti plan anei. Tiang chu i het u ngai in. Teng le, ani na chu amaho hin, ipi tai, mun tina leiset chunga mun tina hi, Philippines hihen lang, Nepal hihen lang, Thailand hihen lang, America, Europe, mun tina khu, amaho hin, adeh dia, tangkun lam, lekha them dom, a smart dom sese hi Bible sima sol chu. Bible sima sol, koima chan aginmo lou na. Boncha te theology sima sol uva. Amaho hi mun tina, amaho hi ambassador tabang, envoy, ahilou le agent tabang a um soh kei. Hia chu amaho hin, ache Bible sim chu cover nasatah hin. Ache keu keu chu lou amahon thil dang amaho post ahilou le amaho ikhat propaganda na hoitah hi spread abol uva. Teng le, agent tamtah akimutopi uva. Thal ho chonna ding hi. Abai lam hin. Adeh dia iga sei ahile, leiset chunga hi America te hihen lang, China te, Russia te, teng le Israel te hi, adeh dia small arms ho ima hi, bailam tah kicho thei. Ahi chu kin jong tamtah experience kana nei in. Chi foreign a ka posting lang chu, ka agenda khat chu, chu ho small arms ho hi a kona iti procure kibol ham ti ho hi. Keiho natoh khat chu ana hin. Chia chu, ache che na lam uva chu, chu ho agent ho hi toh. Tua leiset chunga gal hi ida kisat san ham tile. Amaho se ana kisat hilou chu, amaho tua kasei gam ho chun, athal u ajoh nom jeh uva chu, mi akisat sah uva, mi akitha sah uva, tile both side na athal u toh joh uva hita chu, industry lentah hi chu. Tia chu, chi hi, tua kasei banga chu, eiho, iloi ho jong hin, mun tina hi Bible sim dan a chu mi asol uva. Gam jouse hi agent anei u chu. Contact anei soh kei chu ho a kona chu through a chu amaho, a line chu akilah uva. A line chu kihong jing jing ahi chu.